horror frente a mí. Dicen que, en México, cuando las flores de cempasúchil trazan caminos en la oscuridad, no siempre están guiando a los muertos de vuelta a casa. A veces son los vivos quienes siguen esos pétalos y ya no encuentran el camino de regreso. Yo llegué a San Jerónimo de las Cumbres en la víspera de Día de Muertos, buscando leyendas que creí comprender. La Llorona, el Charro Negro, el Nahual, la Carreta de la Noche, historias aprendidas al calor de una vela. Pero la vela no calienta al que duerme afuera, y aquella noche yo estaba del lado frío. El pueblo me recibió con un silencio espeso, apenas roto por grillos cansados y el crujir de las puertas de madera. El papel picado, descolorido por los años, se mecían en una brisa que venía del panteón, como si cada corte en el papel respirara. Lo primero que noté no fue el color de las flores ni la altura de las velas, fue la dirección de los caminos. Nadie lo había dicho en voz alta, pero las alfombras de cempasúchil no apuntaban hacia las ofrendas, se alejaban de ellas, se internaban en el monte. Después de la medianoche, las campanas de la iglesia guardaron silencio. Fue entonces cuando una campanilla distinta, metálica, liviana, sonó desde algún lugar entre los árboles. Contuve el aliento. Recordé un consejo que había escuchado de niño. Cuando suene una campanilla que nadie toca, no mires atrás. Miré al frente y seguí los pétalos. El primer tramo me llevó al borde de un río oscuro. No corría, parecía respirar. El agua, más que fluir, suspiraba al ritmo de una pena que no supe nombrar. En la superficie, las luces del pueblo temblaban como recuerdos mal acomodados. El aire olía a vela apagada y a flor húmeda. Se dice que hay lamentos que no vienen de una garganta, sino del lugar mismo que los guarda. Aquel río guardaba demasiados. No pronuncié ninguna leyenda, ningún nombre, ningún título. Las cosas que tienen hambre de oírse siempre llegan cuando las llamas. Me alejé del agua con lentitud, midiendo cada paso para no quebrar el silencio. De vez en cuando, el viento traía un murmullo, como si las orillas me hablaran sin voz. No había figuras, no había rostros, solo esa sensación de ser observado por algo que no necesita ojos. La línea de cempasúchil ascendió por un sendero estrecho, entre milpas altas, y entonces los tallos se movieron sin viento. Dicen que el nahual aprende tus pasos antes de usar tu piel. Primero te observa, después te acompaña, y al final camina contigo, a tu ritmo. En la tierra suelta del sendero, al lado de mis huellas, aparecieron otras, desparejas, casi humanas, casi animales. Me mantuve en silencio. Un perro flaco cruzó entre las milpas y se detuvo más adelante, dándome la espalda, como si señalara el camino. No lo seguí. Seguí a las flores. Y con cada paso sentí que mis pasos dejaban de ser solamente míos, como si el suelo recordara a alguien más caminando a mi lado. La luna abrió un claro en el cielo y por un momento el sendero se hizo amplio. Fue ahí donde apareció lo que algunos nombran con respeto y otros con miedo, la sombra elegante que ofrece atajos. No detuve la marcha, no hice preguntas. Hay presencias que no necesitan tu voz, basta con tu atención. La ignoré como se ignora la tentación que te conoce desde antes de nacer. Y entonces, sin tocar el suelo, siguió su camino en otra dirección. La campanilla volvió a sonar, ahora un poco más cerca, y el aire se volvió frío. La carreta de la noche no siempre arrastra cadenas, a veces flota, y por eso su paso se anuncia con un sonido mínimo, un tintinear de metal y madera que nunca dejan huella. La vi sin verla, una forma en la oscuridad, una silueta antigua que parecía buscar un pasajero que ya conocía. En su madera colgaban pequeñas fotografías clavadas con alfileres, rostros inexpresivos, ojos tachados con una uña, gente del pueblo, vivos en sus retratos, borrados en su mirada. Pasé a su lado. No me invitó con palabras, no hizo falta. Las flores, en cambio, se detuvieron un instante bajo sus ruedas suspendidas y luego retomaron su marcha, como si hubieran recibido permiso. Subí un poco más hasta la ladera y entonces los vi. Una procesión silenciosa, una hilera de luces tenues avanzando colina arriba. Veladoras que no temblaban con el viento, sombras que no proyectaban sombra. Las almas, dicen, regresan por senderos de cempasúchil a las casas que les guardan pan, sal y agua. Pero esa noche, en San Jerónimo, el camino iba en sentido contrario.
Los pétalos no traían a los muertos a casa, llevaban a las almas hacia el monte, hacia una boca abierta en la tierra que respiraba vapor frío. Alguien había invertido el rumbo. Lo supe con la certeza que se siente en la nuca. Aquello no era un destino, era un hambre. Las historias del pueblo no eran advertencias sueltas, eran eslabones de una cadena que apretaba un solo cuello: el nombre. El lamento del río aprende tu nombre para llamarte. El que camina con piel ajena aprende tu paso para seguirte. La sombra elegante te ofrece pronunciar tu nombre para sellar el trato. Y la carreta recoge los nombres que ya no pertenecen a nadie. Todo conduce a la misma puerta, una boca en la tierra que se alimenta de los nombres que pronunciamos sin pensar. Me detuve al borde de esa abertura. No tenía forma perfecta. No era una cueva ni un pozo. Era la ausencia de algo que alguna vez estuvo vivo. Del interior, el vapor traía un olor dulce, marchito, como el de las flores que han cumplido su misión y comienzan a pudrirse. Allí, la campanilla sonó por tercera vez. Comprendí que la señal no pedía un paso adelante. Pedía un nombre, no cualquiera, el mío. Hay noches en las que uno entiende que la voz también es una puerta. Abrirla sin cuidado deja pasar lo que no queremos hospedar. Mordí mi lengua. El silencio me ardió en la boca. Frente a mí, los pétalos daban vueltas, describiendo una espiral que caía en la oscuridad, como si cada flor fuese un ojo abierto. Y detrás, sentí el peso de la hilera de almas quietas, esperando, confiando en un camino que no dibujaron ellas. Pensé en el panteón abajo, en las ofrendas cuidadas por manos temblorosas, en la sal para que no se pierdan, en el vaso de agua para que no tengan sed. Pensé en el pueblo que quizá, por miedo o por costumbre, había dejado de mirar dónde terminaban sus flores. Hay pactos que se cierran sin palabras, cuando el cansancio te convence de que es mejor obedecer que preguntar. Y en San Jerónimo, alguien había obedecido demasiado. Tomé un puñado de pétalos y los hice polvo entre los dedos. El olor se elevó, intenso, casi medicinal. Sopló el viento. Las veladoras de la ladera titilaron por primera vez. Las sombras no se movieron, pero el vapor de la boca sí. Se replegó como si una criatura contuviera la respiración. Comprendí entonces que los nombres no solo se dan con la voz, también se ofrecen con los actos. Cada vez que seguimos un camino sin preguntarnos quién lo trazó, estamos diciendo que sí, que ese camino puede usar nuestro nombre. Y cada vez que encendemos una luz sin ver dónde cae su sombra, estamos prestando nuestros ojos a alguien más. No recé, no invoqué, no supliqué. Hice lo único que el monte entiende sin discusión: desorden. Con mis botas, barrí el trazo perfecto de flores que conducía al borde. Rompí la espiral y la convertí en líneas perdidas. Hice caminos falsos como ríos que se bifurcan. Los pétalos, dispersos, dejaron de parecer ojos. Volvieron a ser flores. Y en ese instante, una brisa más cálida, venida de abajo, subió por la ladera como si el panteón mismo bostezara al amanecer. Las luces inmóviles parpadearon. La procesión, confundida, ya no miraba a la boca. La campanilla sonó una última vez, pero no arriba, sino abajo, en el pueblo, como el aviso de una puerta que se cierra. Las historias que me habían traído hasta ahí se acomodaron en mi cabeza, como piezas que finalmente encajan. El lamento que te llama, el paso que te copia, la sombra que te tienta, la carreta que recoge. Todas eran rutas hacia el mismo destino si uno cedía el nombre. Pero el nombre, cuando se guarda, los caminos de Cempasúchil estaban torcidos y, sin embargo, más correctos que nunca. No formaban setas perfectas ni espirales exactas. Bajaban hacia el panteón en líneas temblorosas, humanas, como si hubieran sido trazadas por manos cansadas pero tercas. En las puertas vi platos con sal y vasos de agua. El pueblo no celebraba. Aguantaba la respiración como yo la había aguantado durante la noche. Nadie agradeció, nadie preguntó, y eso estuvo bien. A veces, poner palabras a lo que fue silencio es otra forma de alimentarlo. Me fui sin decir mi nombre a nadie. Lo dejé intacto, guardado detrás de los dientes, como se guarda una brasa que aún puede encender. Desde la carretera, volví la vista al monte. Por un segundo, creí ver una línea tenue de vapor elevándose desde algún pliegue de la ladera. No era una llamada, era un recordatorio. Las bocas de la tierra no se sacian, solo esperan la próxima vez que olvidemos mirar los caminos que trazamos.
Si alguna noche sigues un sendero de flores, detente, mira a dónde apunta. Pregúntate quién lo dibujó, para quién fue hecho y qué espera al final. El cempasúchil guía, pero también obedece. Y cuando obedece a manos equivocadas, hasta la flor más luminosa puede marcar el paso de un cortejo que no te pertenece. No mires atrás cuando suene la campanilla, no llames por su nombre a lo que ya te está escuchando y, sobre todo, no regales el tuyo. Hay sitios donde un nombre basta para perturbar la tierra. Yo seguiré caminando pueblos donde los caminos se desvían por razones que nadie dice en voz alta. Seguiré escuchando ríos que respiran, milpas que guardan pasos, sombras que ofrecen atajos, carretas que no tocan el suelo, no para domarlos, para recordar en cada uno que el regreso no está en el mapa. Está en la boca cerrada y en el silencio guardado, en el vaso de agua que espera, en la sal que protege, en la vela que ilumina solo lo necesario, en el panteón que se abre al amanecer, cuando los vivos despiertan y los muertos, por fin, recuerdan el camino de vuelta. Si llegaste hasta aquí, apaga una vela antes de que el sol la apague por ti. Deja el agua limpia, cambia la sal. Y cuando escuches la campanilla, deja que suene, deja que pase y quédate quieto, con tu nombre bien guardado. Porque hay noches en las que incluso una flor puede perderse, pero tú no.